saya akan menjelaskan bagaimana proses instalasi termostat menggunakan saklar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan menjelaskan bagaimana rangkaian termostat menggunakan saklar. Nah, ini saya lagi pasang instalasi kabel-kabelnya ya. Saya akan menjelaskan bagaimana proses instalasi termostat menggunakan saklar. Nah, kita bongkar dulu. Saya akan jelaskan di sini. Di sini ada saklar 3 kaki. Nah, satu kaki ini berwarna emas. Ini yang paling sebelah kanan. Satu kaki berwarna berbeda, yaitu berwarna emas. Kemudian saya menggunakan termostat. Ya, kali ini saya akan jelaskan bagaimana rangkaian menggunakan saklar 3 kaki. Jadi ini input dari power listrik PLN menuju ke sini. Nah, ini yang sebelah kanan ini, yang putih biru ini listrik dari PLN. Kemudian ini kabel yang putih biru ini menuju ke termostat. Bagaimana cara merangkainya, yaitu listrik PLN kita pasang pada kaki paling luar. Ini dua, ini sebelah kanan ini kabel dari listrik PLN kita pasang di kaki paling luar, yaitu kaki yang warna emas dan kaki paling luar. Ini listrik dari PLN kita pasang di kaki yang paling luar, 2 kaki paling luar, yang warna emas dan warna yang bukan emas. Kemudian ada 2 kabel lagi ini. Nah, ini dari atau menuju ke mesin termostat. Nah, ini yang biru kita samakan dengan warna yang biru, kita pasang ke kaki yang warna emas 1, kemudian pasang ke kaki yang tengah 1. Ini listrik, bukan listrik, kabel dari atau menuju ke termostat. Kabel yang satu kita pasang ke warna emas, kabel yang satu kita pasang ke yang kaki yang tengah. Nanti ini saya solder, ini baru saya rangkai. Jadi kalau sudah selesai nanti saya solder. Kemudian ini menuju ke termostat. Nah, termostat ini kita boleh memasangnya terbalik. Jadi biru di nomor 3 boleh, biru di nomor 4 boleh. Maksudnya nomor 4 apa? Lubang nomor 4 nih. Ini di sini ada 4 baut, 1 2 3 4. Nah, ini lubang pertama kan ada yang kabel putih, lubang kedua itu ada jumper. Tuh, ada kabel jumper atau kabel penghubung yang hitam. Kemudian ada kabel biru masuk ke nomor 3, ada kabel hitam masuk ke nomor 4, dan kabel yang kuning masuk ke nomor 4. Atau kalian bisa coba
persis sama seperti rangkaian saya ini agar tidak gagal, karena nanti ini sudah saya coba udah jadi, nanti saya juga kasih tahu videonya bahwa ini saya coba sudah selesai dan sukses. Ya, kurang lebih rangkaiannya seperti itu. Mari kita coba bagaimana rangkaian saya menggunakan saklar. Saya akan hubungkan listriknya ke PLN dulu, ke stop kontak. Ya, ini kabelnya saya sudah colokkan ke stop kontak. Ini saya tutup dulu biar aman, karena belum diisolasi, itu ujung-ujungnya udah mengandung listrik, takut ada kesalahan menyentuh ke sana. Saya tutup aja biar aman. Ini stop kontak. Ini stop kontaknya ada indikator lampunya nyala ya. Apabila sudah teraliri listrik berarti nyala. Sudah teraliri listrik berarti nyala. Ini posisi off. Nah, ini sudah teraliri listrik, tinggal kita coba kita nyalakan on. Nah, ini nyala, ini nyala. Ini lagi proses heat pemanasan. Ini saya sudah setel berapa derajat maksimal dan histeresisnya. Nanti saya kasih tahu videonya di video berikutnya, cara menyeting termostat yang model seperti ini. Ini berbeda dengan termostat yang lain, maksudnya termostat seperti ini itu ada dua jenis. Nanti cara settingnya juga berbeda, saya kasih tahu nanti di video berikutnya. Ini lagi proses loading menyesuaikan suhu. Saya setel suhu terendah 37,5, maksimal 39,5. Nah, ini posisinya lampunya sudah nyala kayaknya, sepertinya tadi baru nyala. Nah, itu lampunya 4 menyala ya, dan di sini indikatornya mulai naik dari 27,3, 27,4, kemudian nah di sini suhunya terus naik ya, dari 27 sekarang 28,9, nih ke 9,0, 9,1, 9,2. Suhunya terus naik hingga batas maksimal 39,5, dia akan mati otomatis lampunya. Ini lampunya ya kan, tempat. Kemudian itu di tengah ada sensor panas. Ini ada sensor panasnya yang dari mesin termostat. Lagi kabel 1, kabel 1,5, nah, saya coba buka. Nah, ini kabel yang hitam, ini kabel hitam itu kabel sensor dari mesin termostat. Saya beri lubang di tengah, ini saya beri lubang di tengah-tengah menuju ke bawah ruang telur, ruang lampu yang tadi ujungnya ada di dalam. Itu sensor panas atau sensor termometer. Ini terus naik 32,6. Ini kondisi lampu masih nyala ya. Kondisi
di lampu masih nyala nih, masih kelihatan terang. Ini kurang rapi pembuatannya, masih ada lubang-lubangnya, nanti dirapatkan menggunakan lakban. Masih naik terus 33,5. Intinya rangkaiannya seperti itu. Mari kita coba matikan lagi. Ini indikatornya nyala ya. Ini kalau aslinya tidak kedip-kedip, ini karena menggunakan kameranya tidak bisa menangkap cahaya ini dengan jelas, jadi kelihatannya seperti kedip-kedip, padahal ini tidak berkedip-kedip kalau menggunakan mata normal, mata biasa, bukan menggunakan kamera. Kemudian di sini 35,4 masih terus naik. Mari kita coba matikan lagi. Nah, perhatikan rangkaian saklarnya sukses. Coba kita nyalakan lagi. Nyala. Oke. Terima kasih, sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.